medyo kan kanayon nga may bagbaga nga kastoy nga dati panagtitipon panag-umong tayo iti patience 520 kuna nang agyaman tayo iti amin nga banag saan lang nga kadagiti kastoy nga okasyon pinagultan iti panakayanak iti panag-ring tayo panatulog tayo anyaman nga aramidin tayo at ikunit tayo kini Apo Diyos isuna iti makintengan iti so amin unay tayo isuna iti mandikdiktar iti panagbiag tayo iso nga agyaman tayo iti amin nga panaggunay tayo makita tayo iti kinaimbag ni Apo Diyos iti biag ni Rizal nadanunan na iti may ka 20 may isa nga taon na gapunta ko na iti sa saunang Ephesians 6 verse 1 nga agtulnog kayo ano dyan ko na nila tingnan na may patak Bible ko lukat mo ko na nang agtulnog kayo kadagiti tulnog kayo kadagiti obey your parents kumana sa isu iti pudno kumana nga agtulnog kayo kadagiti naganak at ada iti karin ni Apo Diyos nga kadagiti ubing agtulnog kadagiti naganak kat nainayunan na iti panagbiag iti rabaw ti daga dayjay iti may sana kayat ni Apo Diyos nga may pasagip-sip iti puspuso panunod iti tunggal bansa nang lang kada kayo mabubig kada gito'y nga panawin nagregat iti lukasanong nga iasideg iti sasaw ni Apo Diyos kada kayo tuman kami nga maumuma nga mangikarkararag nga iti kararag ni iti jay nasaya at kuma iti pagbanagan nga iti tunggal may sa kada kayo nang nga iti panakaya si iti sasaw ni Apo Diyos dahil di jay Karina iti tunggal may sa kada tayo nga ada iti insagana ni Apo Diyos nasaysaya at pagturungan